power, dueño cada de mao de web. Ahora voy a caer, amahi, and hay lo hito, patagonia que vio, agora, a rosa. Gofynnwn nawr i William Gwynddi ein harwain yng Ngweddi'r Orsedd. Sawi seremoni korsel ulatwai meteto. Kroiso kene si bau ko gabri si wedi amuel dani penarbeni i ailo dai korsel gabri. Di atwada dai ama heavy open banak. Pero widom dani wedi koshi rai wan wedi agnes loda bruidin. Angkana loda bruidin. Thank you.
para ser hapiz y ir doy lo dan newid con sedular pa ma ma fagonia. Gobernón y gira lo dan newid a do canal a gimno ir gamrae gama fagonia. Aquí derbin a modair orse urdo di meun truid por. Hoy drank canar, robot rin a duician camarai, drui lao Margaret Jones de Weber. Urthos geniai tahani en gamraig en hapel seyon. Mae cerddoriaeth wedi bod yn rhan hanfodol o'i bywyd ar hyd ei hoes. Bu'n canu mewn perfformiadau gyda chor seion dan arweiniad Ilda Griffiths yng Nghymru ac yn ysteddfodau Gwerthfa. Yn 1999, sefydlodd DT Cymreig o'r enw TT Melis. Yn 2006, cafodd y cyfle i fynychu cwrs Gymraeg yn Llambeth ar ôl dechrau dysgu'r iaith yn gynharach yn Ysgol Gymraeg yr Andes. Ar hyn o bryd, mae hi'n llwyd Cymdeithas Gymraeg Esgel. Caiff ei hadnabod yng Ngorsedd y Wladfa fel Sylvia T. Melis. Croeso i'r orse, Sylvia T. Melis. Falch iawn o glywed am dy roddiad i'r iaith a gwylliant Gymraeg. A gobeithio gyda blynyddoedd lwyddiannus iawn yn dal i wneud hynny. Croeso i'r orsedd. Hyfarchlywydd cyflwynaf i chi yn awr, Marina Sim. Ydych chi'n derbyn y modd e'r orsedd ac yn gafodd cyfnod i'r Cymraeg? Yn enedigol o Esgel, mae Marina wedi bod yn athrawes Gymraeg yn Ysgol Gymraeg yr Andes ers 40 o flynyddoedd. Mae hi hefyd yn dysgu Cymraeg meithrin yn Ysgol 436 Esgel. Mae hi'n ddarlithydd iaith a didactig yng Ngholeg Hyfforddi Rhyf 809 ac yn gwneud cwrs gradd gwyddoniaeth addysg i baratoi athrawon meithrin. Yn 2012 a 2015, llwyddodd yn arholiadau sylfaen a chanolradd Cydbwyllgor Addysg Cymru. Caiff ei hadnabod yng Ngorsedd y Wladfa fel Dilys. Croeso i Gorsedd y Wladfa, Dilys. Falch iawn o glwyd ymroddiad i blant ifanc gan dyfodol ni. A gobeithio a bydd ei mwynhau gwneud am ni am blynyddoedd mawr i ddod a gweld y cyneia maes o law. Croeso i ti, Dilys. Aelodau Gorsedd y Wladfa. A fynnwch chi nawr rhwng y meini hyn ac yng Ngwynedd Hael Llygad Goleini gadarnau etholiad yr aelodau newydd hyn. Os mynnwch, a tebyg pob un ohonoch, heddwch. Calon wrth galon. A oes heddwch? Heddwch. Ddathlu, croesawn aelodau o barti dawnsio gwerin, ysgol gerdd a choleg camwy, y gaiman, dan arweiniad Gladys Beth Goch a Myrna Ariannin, un didani.
Venia de rester d'estelai a clau abril, a nova vespena i ui genuese, que da chaueni en maur a demino po fluidiant i eisterbod a fluidi nesa. Mae raglen hon yn cadarnau y bydd eisterbod yn releu yn 2017. Tra byddwch chi yn mwynhau rhwb ymryn o gerddoriaeth, ydw i yn mynd i fynd o gwmpas yr cylch i ddiolch yn garedig a i gyfarch yr bobl sydd wedi troi i mewn i ymuno â ni heddiw. Ni gyfarwydd eisiau.
bod ni yn canu yr emyn heimlad fanadau. Byddwn ni ar aelodau o'r cwr I gyd yn ôl ymdeithio nôl i'r hen gampal yn Bethel. A mi welai'r gweddill ohono chi a byddwn ni yn cadeirio o beithio barn bydigol i'r sadwr. Diolch o galon am y presenoldeb a dewch yn ôl i'r nôl ymdeithio dacrys I gampal Bethel. Ac i'r gweddill ohono, wynewch Hail, braf, Patagonia, y ddwrnod fel heddiw. Byddwn ni nawr yn cyd-ganu yr emyn cenedlaethol cyn gadael y cilch.